Bize gülüyorduk ya. Çok iyi yaptın be abi. Kemal abimize 10'luktan 2'lik bir çay yap. Yak bir sigara abi. Bundan sonra Kemal abimiz ne öksürürse o olacak, anladınız mı? Bundan sonra ben de sık sık öksürürüm. Babamı muhtar öldürmüş. O muhtarın kafasını koparıp böyle havaya uçuracağım. Adamı öldürdüler ya. Konuş lan, sizi kim gönderdi? Muhtar gönderdi abi. Beni affet abi.